Jodono khulumka balaina hambai bebaknono thangnai Durga Puja tei Kali Puja no rwksawui hambai khaga hamya paro tei phai tongnai bisi 2022 abo tei mas khainai yagulo no sopainai aboni bagui ba advance na rakno hamjakma hambai yakharsogo tini chang IPF party ni ongoi nangkukma kaisa press meet khlainani nangkha tamni bagui hamba chang thangnai 2009 ni simino party IPF ni ongoi Delhi o chang অবস্থান khlaio sitting demonstration abo hai program rok jang khlaio tei deputation ro phiaba 2019 tei 2020 corona virus belai bangmani bagai jang thangmanliya khetaklai 2021 jang haino hai Delhi o jang gobang ko khlai jang abhijan khlainai abo অনেক মাস সকাং না চংচিনে IPF party ni paite decision na haja a decision na changpine saklai na thangai tongo chine IPF party ni ongai 150 থেকে 200 jana chang hai tongnai 14 tarik November 2021 chang Delhi o thanglai nai chine demand tiparlan na ruksawi chang o tiparlan na ruksawi Delhi o thangai Delhi ni je prime minister home minister donor minister tai chini tiprasa অর্থাৎ বুকুং বারন বাগৈ নেপাল থাংনাই মিনিস্টার ব্রকনা जों কয়মুং ব্লাই রনাই মেমোরেন্ডাম রনাই হাবংখা जों হাই টংনাই 14 তারিখ জয়েন্টলি IPF তিপ্রামথা হেকেবা আলাদা টিপালেন হামজাগৈ টংনাই কোনো সংগঠন বা কোনো রাজনৈতিক বদল বড় বই মিলি জয়েন্টলি মুভমেন্ট থাংনাই সাপ্লাই মকাইছা नौके तेप्रा मोठा बायदि थांनाय ना नौनि नौदो थांनाय chini IPF party rok जों sikangono decision naka जों tiparlen nango o hatai dokono mo thangnani bagai aboni bagai tiparlen no hamjagui tongnai kono party kono NGOs ba individuals borok bai thamsa khlaiakai जों Delhi o taklai memorandum bornai tei joint movement bo khlainai abo hainai decision na hamana roksamuino जों thanayo meeting khlainai abo hai tipra mothabo present nongkha tipra abo present nongkha NGOs rok present nongkha tei individuals rok present nongkha gobang mano borok present ongoi kokchab lekha जों o hatai dokani bagai जों jointly movement tiparlen bagai khaina nango जों jehetu IPF article 2 এবং 3 দ্বারা রকসাওই আলাদা রাজ্য স্থানেই tongo tipra motharok bo article 3 na roksawi alada rajya sthano abo hai borok simung saiman recently जों sika aboni bagai borok bo Delhi o thangai movement khlainani bagai wansukka borok bo schedule sanamka 14 tarik aboni bagai जों thansa khlaina taklai egi trainana जों IPF tipra motha haike je like minded ba alada rajya no hamjagui tongnai tiparlen no hamjagui tongnai borok milui akai जों bai baksa movement khlainani bagai जों wansuk mono wansuk sir movement khlaini to khali IPF ni ke khara bosor khana जों 150 থেকে 200 jana जों movement khanani bagai ready raja sini alada raja sanai kita sana thansa khlainani pokjawa tongo ebong thansa khlainani bagai ni সংগ্রাম khlai theka khlai tongo ebong boskang bo khlai thangnai কিন্তু ইলেকশন ni ব্যাপারক গাই abo hoito sabo bai alai tengno hungya abo taksuk jora hatta satok gya ba saimanya abo jora tong khang nokla sajaknai jam IPF kini okra rok salaiman yagulo ba kono party bai salaiman yagulo sabo bai jeng alai tengno niya jebusano abo ulo sajaknai Sasha Sumu, MC Nogor Panchayat Kuma